Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 17 op de Holland oder Nedderland oder wie ok immer ji dat wüllt. So, nu in ditten Deel schaff ik dat aver tatsächlich hier fertig to worrn. Heff jetzt blots noch dissen smalen Striepen hier. Denn hebbt wi de Sünnenblömen op Feld Nummer 7 ok drin. Denn mutt ik mi jetzt noch en Acker söken, wo ik Tuffels plant. Aver ik heff hier reichlich Swattland un dor finn ik woll schon wat. Dat sünd ja ok Släge hier, ne? Aver ik maak lever wat gauer, as wenn ik dreemal op un daal bün un bün fertig. Dat maakt mi ok keen Spaaß. Ja, heff ik Scheiße, ik heff den Dreih nich vernünftig kregen. Egal. Dat weer de. Na, wat is dat? Ach Gott. Na, geiht doch. Dat Ganze noch en beten flüssiger. Denn, jo. Ah. So. Dat is ja jetzt hier de darde Dag op de Koort. Un ik, nu dree Daag weer ik blots an Seien ween. Aver ene noch Tuffels un denn heff ik hier jede Sorte, Fruchtsorte. Tweemal. Oder eenmal. Un wenn denn noch Tiet över is, köönt wi ja wat anners maken. Ja, wat ik ja noch will, is op poor Släge will ik blots Bööm beplanten. Denn kann ik den Naturbusch hier nämlich all stahn laten. So, ach. Hooch dat Ding. So. De Rest von Schützenfest. So, hier kummt as nächste Fruchtsorte. Fruchtsorte. Dat is ja Sojabohnen. Sojabohnen. Un denn kummt Mais, mit Mais bün ik anfangen. Denn maken wi noch ene mit Sojabohnen dor achteran, schietegal. So, wo bün ik denn jetzt? Nu mutt ik eerst Koort kieken hier. Ach nee. Dat is mi to lüttjet. So. Hier, dat kann ji sehn, dat heff ik all anseit jetzt in de letzten dree Daag. Sojabohnen, wat kunn ik denn as Sojabohnen nehmen? Feld 11 liggt so oft, liggt doch so an de Siet. Nehm ik Feld 11. Feld 11, jo. Feld 11. Goot. Wenn ik dor denn jetzt noch henfinnen wöör. Feld 11 kummt goot, wenn man liek utfohrt, glööv ik. Dat is 10. 10 is en beten groot. Dat is veel to groot. 10 is en feines Stück, üm hier Böme to planten. Wenn ik dat denn ofeernte, blots mit Böme. Wat kummt dor woll bi rut, wat man dor woll för Öcken kriggt? Hier is 13, dor wull ik woll Gressland, hier, Feld Nummer 13 is hier. Dor wull ik woll Gressland von maken hier. Oh, de olle Koh, de finn ik so ätzend. Un dat Lepe is, ik bün hier letztens na Leer fohren, bi den Hoff, dor stunn genau dieselbe Koh jetzt ohne Flachs. Wie in richtigen Leven stunn de dor. Nich so överdimensional wie hier, aver dat olle Ding, dat stunn dor. Ik weer an'n leevsten so mit mien Auto överfohren. So, hier is Feld Nummer 11. Dor kummt Sojabohnen hen. Wat is hier denn? Hier bün ik ja noch gor nich ween. Hier kann man Höhnereier verkopen. Wat steiht dor? Getreidehandel Werner is dat. Ah, so. Getreidehandel Werner is bi Feld Nummer 11. Aha. So, egal. Sojabohnen. Wat is nu de lange Siede un wat is de smale Siede? Dat hier is de lange Siede, wa? Ja, wull ik ok mal seggen. Wat seggt GPS dorto? De GPS seggt, dat ik dat so Ja. Denn warrt wi mal dat Getriede, dat Dünger un so Scheiß hier noch even hier holen. Weg? Weg is se. Hallo. Oh, heff ik de gor nich anhungen. Ups. Büp. All drop. Jo. Jo. Hier köönt wi ok kieken, wat hier för en Platz is. Hier kann ik ja allens un nix lagern, ne? Aver ehrlich, du. Mööt wi uns naher noch mal ankieken. En beten later denn. Wenn mal nich so veel to doon is. Oh, hier is immer wat to doon. Op disse Koort is immer wat to doon. So, denn irgendwo parken. Hier an de Siede. Oh, hier, dor, hier is 'ne feine Ecke. Hier so. Ja, ne? Dorhen. Oh, ne? Schaad is ja, dat man bi dissen Hänger immer ofladen mutt. Ik hebb ja de annere Hänger, de blauen, dor kann man dat ja op stahn laten. Aver dor mutt ik den mit Frontlader opsmieten un dor hebb ik keen Bock för twee Pennig för. Es sei denn, dat gifft halt irgendwo Gabeln, wo man dat Wark fixeren kann. Dat weer natürlich wunnerbor. Aver de gifft noch nich. Bit jetzt noch nich. So, wat is Dünger? Saatgood is Nummer, is gröön. Jetzt mutt ik doch mal eens kieken hier. Dat hier vörne is noch Saat. De ene dor vörne. Ah, dat is immer Schiete. Heff ik dat dörnanner mischt hier. Rüchelsheim, Rüchels. Ah. De anner Buwe noch nich, de is noch vull genoog. So, kaamt hier noch Sojabohnen. Un denn bün ik ok dör. Ik mutt drop achten, wo lang ik dorto bruuk. 1 Uhr? Ik schätz mal annerthalf Stünn. Glööv ik. Ach, Schiet. Bam, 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 ba, ba, da, ba. Du, du, du. Ja, dat höört allens mi, so wiet man kieken kann. All harrn sien. Ja, un wenn ji jo weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder, aha. Dat is ja nich mit antosehn, denn kiekt jo de nächsten Folge an. Wenn ik weer LS 17 op de Hollandkoort speel. Bit denn. Winke.